Изеннер, кем кӧрче пу кӧзідігні. Мин амды кӧмес чоохтап пирерге сағынчам пу кибелістеңер. Мин аны сығар салған полғам, хакас тілінең чоохтасчабыс тіптен, тілбіресчебіс, хоптасчабыс. Ӧмезері Фейсбук сары. Мында пір кибелізек пас салған полғам хаҷан даа. Мин аны хығыр пирерге сағынчам. Пу теелче, пу ниме теелче пӱӱнгі тустағы поэзия ӧзізінің синіне, хакас поэзиязының. Мин чоохтапчам хайди-да, я, и мындағ хормачылас оңдайынаң ол таңмалал парған. Ну, пу пілдістіг, пу ойын пазында пазылған кибеліс, хормачы. Ноға адалча байынға кӧгізіп, анаң прай мин чоохтап пирем. Пурда даа хығыр пирем. Мына Олимп хырның ил азын тадар аймағы кӧсіпче. Валерий тудына хой пазын, ылғах кибелін исче. Ай соонҷа соомчадыр Геннадий, тӧрттең тӧртке хал санапча, поэттер чазыда хал адын рубаи чазыхнаң салча. Пу алып оолларны хостазып кӧрзем, Евгений чалтырча. Полған изірік строказын андар хабына сыхча. Хайран на олар сыхтары, хайран на тарчыхтар, аям. Пегас пуларның ырыхтарын кістеп ырҷаңнады хапхылаан. Ызых Олимпсер, я, сығарда, хал ямбтың чолын піліңер, ӱгренче чабых ізіктерін, байынның кӧӧн істезіңер. Олох Олимптіг тағ идеенде хыр пӧзі чазыхтаң кидер, Сибдеях одырча кӱденіп, бинокль кӧріснең. Ӱлгер чылтыстар чарин санапча, чапсыхты лазыхтарны хоп, Олимпсер кӧрізін салча. Анда Пегас туйғағын ууп, пурнап Валераны типкен, анаң Геннадий мизін чууп, хыр иңіс соонҷа сундырған, хыр иңіс соонҷа сундырған. Евгений позызы оңарып, учуғып, сӧлініп инген. Тадар чонғазы пу тылазых полған полбанынаң читкен. Хырт ямбты ӱгренер хыйғаҷах. Кибелнің чазыдын систер. Ноға Сибдей ызылча ямбтаң? Сибдей пілче, хайдағ сестер халча туйғағы пик Пегастың. Мына пот мындағ кибелізек, мин аны хығырдым, я, кем кибеліс кирегін оңарча, сизінді. Пу ямб тіп пазылған кибеліс. Кирек пазып, чоох парча ямбтаңар. Ам ноға ямб? Моисей Романович хакас поэзиязында тӧстеп салған наа оңдай, ямб оңдайын. Парча орыс литературазы ямб тіп пазылча кибелістер, я, силлабо-тоника адалча. Кӧріңер амды, Валерий Майнашев, я, Моисей Романовичтің хыринда чуртап, ол соонаң, частаң толызы Моисей Романовичтің чиит. Ол ямбтаң ӱгрен полбаан пазарға, пас полбаан ямбтаң. Мин харабысха чыл хахапчам, хайди Валерий Майнашев ямбтаң урухтарын урухтап полбаан, я. Мин Моисей Романовичтең сурған полғам: хайди, Моисей Романович, сірер ямбха чиит полғазар? Моисей Романович ӱнетін ӱгредігліг кізі, ол андағ ӱнетін ӱгренген, аның ямбтар пизінҷі кибеліс чыындызында ла сыхханнар. Пизінҷі кибеліс чыындызында сых парғаннар. Валерий Майнашевтің пір дее кибелізінде чоғыл ямб. Геннадий Кичеев, я, рубаилер пасча, рубаи, мында мин аны ит салғам пу кибеліс хоостыра, я. А ол даа ямбтың оңдайын оңнан полбаан амға читіре, ам даа паспинча. Ноға, мин пілбинчем. Геннадийні сурарға кирек. Но Евгений Толмачев, мында прообраз, я. Ол ямбтың кӧмес-кӧмес оңдайын піди хапхан че, хаҷан аның кибелістері пасты, я. Частых парып, анаң кір парча ямбха, анаң пазох частых парча, мындағ ат парчатса, я, мындағ матлама тутыстығ чорығы толдыра, мындағ хандыра ат парчатса, ол сабырланмин парча. А Евгенийның адым андар-мындар сабырлан парча, хайдаң, хайдаң, ну, пір сӧснең, ол сайбалча аның кибелістері. Андағ кибелістерді хығырарға изі чоғыл, ниме, хаҷан ритм сайбалча, я, ол, ниме, салылған, я, иптіг нимезі чоғыл. А пу кибеліс тізең салып парған ямбтаң. Мында пірдее ниме сайбалбинча. Я, мына Олимп хырның ил пазын, тадар аймағы кӧзіпче Валерий тудына ойбазын, ылғах кибел, я, аннаң андар, я. А мин кӱстенгем ямбты ал поларға, Моисей Романович, мин ӱнетін аны ӱгренгем, мин санаам полған аның слогтарын, ӱнетін санаам, мин піл поларға тіп санаам, я, аның кибелістіг романының прай 3000 азыра строказын мин санап салғам ӱнетін. Нинҷе хайди Моисей Романович ямбтаң пасхан, аның 90-ҷа процент «Таң солбанында тоғазығ» теен романда ямбтаң пазылған кибеліс. Мин аны ӱнетін санаам піліп алар ӱчӱн. Нимедір ол хакас ямбы. Тус ӱнетін чідіргем, піліс алып аларға кӱстенгем, я. Аннаңар та Сибдей мында кӱлімзірчеппес пу табынғастарға. Вот пу кибелістің ӧӧн сағызы мындағ. Че, кем искен, алғыс ползын. Паза тоғасханҷа, сірернең хада полған Сибдей Том.